Zdravo i dobro došli na nevjerovatni 9. čas večernje Google SEO škole koja dolazi sa novim logotipom. Radimo vamo na videosima, na zvukovima, na muzici, na svemu, znači pravo se zabavljamo, kreativni smo. Uskoro ćete imati priliku da vidite i ne danas naravno i novu muziku i novi video i svašta nešto. Malo ovako da uljepšamo s nekim detaljima kako se krećemo i učimo, tako te neke stvari i odrađujemo. Tako je najljepše, ništa ne moraš, a kad uradiš drago ti je. Damir je se nešto sinoć posebno potrudio, znači prvo da kažem, znači vezano za logo, Nezir znači stavno, on je inače po struci, jeli, taj producent, a ja ga zovem jaranski režiser. I on je uvijek se brine o tome kako su stvari koncipirane, daje mi odlične kritike i malo pomalo mi to micamo i naravno jeli, bavimo se i muzikom. A Damir je sinoć navalio da napravi neko uputstvo svima vama kako se koristi Twitch, gdje je follow dugme, gdje je subscribe dugme, koja su neka pravila vezana za večernju školu, tako i naravno doda u tome jednu prekomjernu dozu humora, pa možemo pogledati tu uputstvo ukratko da vidite o čemu se radi. Dakle, samo da prebacimo ovaj ekrančić, gasimo ovo i evo nas, tu smo. Dakle, opet mi je chat kliznuo u mali. Evo ga. Dakle, Damir je napravio ovu strančicu koju možete posjetiti preko sljedećeg linka. Sad ću vam poslati link, znači bit.ly kroz Damir uputstvo. Evo ga. I on je se potrudio da malo to nacifra. Naravno, Damir nije ni približno ovako ružan kao ovaj momak ovdje, tako da nemojte misliti da je slučajno ovo njegova slika. On samo svoju ljepotu skriva od javnosti, krije se iza chat bota. I nešto je napisao par stvari o sebi, koliko je pitanja uspio do sad prekopirati od vas. I onda evo prvo uputstvo gdje je follow dugme na Twitchu. Znači muzika je još tu, da muzika treba da nestane, evo je, so sorry. Dakle ovdje piše kako ćete naći follow dugme. Onda o tome šta je zabranjeno. Zabranjeno je zapravo ne ovo što piše, znači zabranjena jedina tema je virus, a neki komentari mržnje, nacionalizma i to ćemo izbrisati, ali nećemo vas banovati. A nemojte o virus pričati, to je jedina zabranjena tema, tu smo da na njega zaboravimo. I ko se još nije prijavio, kako će se prijaviti, i oni koji žele neku vrstu podrške odraditi, imaju ovdje kako to uraditi na Twitchu, gdje je subscribe dugme, kakvih ima levela subskripcije, kako to uraditi, kredit za Nezira za muziku i ako imate pitanja možete mu postaviti. Uz to će naravno on dodati još uputstvo za youtubere koji gledaju to na YouTubeu, kako će i oni odraditi podršku. Ja sam lagano smanjio obavijesti koje dobivate, vjerovatno nakon 12. časa više neću javljati da je u 6 sati, neću samo slati materijale koji tu trebaju. Dakle, tu imate sva uputstva, to će Damir dorađivati, vama ako nešto nije jasno ili želite nešto da on objasni, javite njemu na chat. Fino ga prozovite, recite mu opet mi nije jasno, da mi ovaj korak pojasni, pa će on pojasniti. I na kraju je stavio neke linkove koji su potrebni. Rekli smo imamo kod SEMrush alata 14 dana besplatno, evo link. Imate kod Avalona 50% popusta na hosting pakete, ako uzmete paket na godinu dana sa kodom SEO škola velikim slovima. I ovdje će điđati ostale linkove koje smo imali. Nije ni on sve stigao, ali hvala i Neziru i Damiru što nesebično pomažu. To bi bio prvi dio. Sada trebamo preći na pisanje teksta. I zadaća vam je bila da napišete čitav taj tekst koji vam treba za početnu stranicu. Možete ukratko samo na chat reći 0 ako niste i 1 ako jeste. Samo ukratko da vidim, znači 0 ako niste napisali taj tekst i 1 ako jeste.
Ajmo začas. 0101. Dobro, sada je jasno. Provjerite sami, dakle, evo Haris je nešto preveo, htio pomoći meni sa strancom i hvala mu na tome, preveo je određene dijelove onog ADAC članka. Uđite u ovaj tekst, dakle, koji ste napisali i provjerite sa Command Shift C koliko imate riječi, jel? I ako ste napisali kao ovo što je Haris preveo ispod 500 riječi, to ne bi trebalo biti dovoljno. Govorim okvirno, nema nekog pravila, ali to okvirno za početnu stranicu, za tešku ključnu riječ je malo. Ako ste napisali 2000, potapšite se po ramenu, to je otprilike dobro. A ako ste napisali oko 5000, čestitam ti, vrijedan ili vrijedna si učenica. Dakle, na nama je da sada pokažemo kako se to piše i kako krenuti, kako segmentirati, kako to dotjerati za korisnika i za Google istovremeno i provjeriti da nismo šta god zaboravili. Zašto je ovo bitno? Dakle, gledajte, ako vi ste recimo imate neku nišu tipa monitori, evo ga, monitori. Sad imate, na primjer, napravite, vaša ključna riječ su LED 4K monitori, dobra ključna riječ i sada želite za to da budete autoritetna stranica, da predstavljate 4K ekrane, da ih poredite, testirate, preporučujete, prodajete, šta god već. Znači ne govorimo o shop kategoriji LED 4K ekrani, nego zaista o stranici sličnoj našoj. U tom slučaju bitno je da naša stranica ima sav sadržaj koji ima na ostalim bitnim stranicama, dakle da smo pokrili sve tematske oblasti. Kontrast, brzina odziva, ono da vas sad ne tušim detaljima, šta sve se tiče monitora. I onda kad smo objedinili sve to što ima djelomično kod ovog i tako da je preveli sa strani jezika, trebamo dodati nešto što oni nemaju. Znači neki dio koji oni nemaju. I kad to završimo, onda te koristimo određene alate koje ćemo danas pokazati da provjerite kako stvari stoje. Nikola se buni da mu je loš zvuk. Ima li još neko kome je loš zvuk? Niko se ne javlja na chat, onda vjerovatno nema. Ok, zvuk. Znači, Nikola, to je do tebe, kao i uvijek, znači, do vaše je vese. Dobro. Znači, da bi krenuli uopšte pisati, mi smo napravili sebi ovdje ovu segmentaciju i znamo samo da nam je naslov koji ćemo ispoštovati H1 sljedeći. Znači, naslov kojom se bavimo na toj stranici je sljedeći. Ja ću pokušati H1 da uvijek stavim u 14, a H2 u 12. Sad prije nego što krenemo pisati onako iz glave što mi mislimo da trebamo odraditi jedno kratko istraživanje da se ponovo vratimo na našu strukturu, psihologiju i to da odradimo jednu veoma bitnu stvar koja vam je potrebna ako budete radili u nekoj ozbiljnijoj firmi ili radili u ozbiljnoj agenciji ili sa ozbiljnijim klijentom, to će vam trebati kao junior SEO. Dakle, vratim se na ovu svoju strukturu. Da vidim sad samo kako da dođem opet do onog svog crteža. I kad idem na ovaj existing diagram, on meni... To je najgora stvar ovdje. Evo. Nije, ovo je od kolege koji je uradio zadaću i poslao. Ima vas stvarno koji ste dobro uradili zadaću, svaka vam čast. Ovo je dakle dokument koji nama treba. Ovdje vidimo da imamo, znači, kad ljudi traže auto gume, mi njih šaljemo dalje na ljetne gume, na zimske gume, na lokalno da kupe gume,
na neke članke koji će ih informisati i imamo oni koji znaju šta rade pa po dimenzijama to kupuju. Znači imamo nekoliko vrsta ljudi. Hajmo vratiti se na prvi. Znači oni koji u suštini ništa ne znaju, oni bi bili persona 1. Šta je sad persona? Evo persona A i brzo ćemo to preimenovati. Znači persona A, evo nazvat ćemo persona, ajmo neki stereotip, Aurora. Dakle, persona je ženskog lica i ona se zove Aurora, ima 24 godine, živi u Zagrebu i ona ne zna ništa o gumama. Znači, ne zna ništa o gumama i googla auto gume da bi našla dakle gume za svoje auto. Evo, za svoje vozilo. Evo i ovo ću malo smanjiti. Dakle, to je Aurora. Onda imamo persona, ja ću napraviti 3 persone, zato što su najbliže. Znači, persona Marko. Persona Marko ima 32 godine, živi u Beogradu, on se bavi vrtlarstvom i on samo zna koje auto vozi. Dakle, on i da treba kupiti sada ljetne gume. I imamo persona Haso, on ima 44 godine, živi u Sarajevu i on je po struci vozač tačno zna koje gume želi da kupi. To jest, zna dimenziju. Sad ćemo dodati još da Aurora ima prosječna primanja, da Marko ima nadprosječna primanja, on je vrtlar u Jeleni Karleuši, tim bogatim, zato puno zarađuje, nadprosječna primanja, a Haso je sa ispod prosječnim primanjima, jer sve potroši na kladioncu i tako dalje, ne može on za gume dati mnogo toga. Imamo znači Auroru, Marku i Hasu. Možemo Aurori dati neku boju. Aurora nam ide ovako na nešto roskasto. Marko, vrtlarstvo, on nam je malo ovako tamno zelen. I Haso koji tačno zna koje gume želi, ali nije baš pri parama, on bi bio neki svjetlo plavi. Dakle, to su naše persone. Sad, kroz to što smo radili, vi ste shvatili šta su persone. Sad bi ja trebao dodati sliku Aurori, Marki i Hasu, znači neki na internetu tipičnu sliku kako mi zamišljamo Auroru, Marka i Hasu. I mi imamo persone. Te persone se u firmama, dakle, znaju, ima i više nek 3 u većini slučajeva, i oni vise na zidovima kod svakoga koji donosi neke odluke i nalaze se na zidovima u konferencijskim salama kada se raspravlja da li ćemo nešto ovako ili ćemo onako. I onda se diskutuje tako. Vidiš, ja predlažem da uradimo ovu izmjenu na stranici, da dodam ovu funkciju zato što bi se Marko obradovao tome. Kontraargument nekog drugog kolege može biti da Marku će biti drago što to ima, ali će Auroru zbuniti. I ne moramo dakle ponavljati pa neki 30-godišnjak koji živi u Beogradu i zna koje auto vozi, njemu treba taj filter, a on ima nadprosječna primanja, bitno nam je da tao kupca dobijemo. Znači, jako duga rečenica, da kažemo to bi Marku bilo od koristi i nećemo reći
Ima neko ko je tek završio fakultet u Zagrebu, ne zna ništa o gumama, žensko je, googla auto gume, ne možemo ga maltretirati s tim filterom. Umjesto toga kažemo, Aurori to ne bi godilo, nju bi to više zbunilo. Razumijete? Znači, umjesto da koristimo stalno opis nekih korisnika, mi sjednemo, tačno segmentiramo, znači ovo je sad površno urađeno što sam ja uradio, ali tačno segmentiramo, dakle, ko su te persone, da bi mogli raspravljati kome u određenim situacijama da li odgovara sa sve tri osobe, sve tri persone ili nekome ne odgovara i da li ćemo mi rizikovati to što toj osobi ne odgovara. Nekad ćete doći u firmu i ispred ovih persona piše kolika je njegova prosječna korpa, potrošnja pri narudžbi, koliki je njegov customer lifetime value, to je dakle iznos koji on potroši sve vrijeme dok je u odnosu sa tom firmom. Tipa kupujete online u nekoj samoposluzi, to je prosječan vijek 5 godina i onda vam dosadi pa promijenite samoposlugu ili niste zadovoljni. Unutar tih 5 godina Aurora potroši 12.000 eura, Marko 40.000 eura i tako dalje, a prosječna kupovina Aurore je 60 eura, dok Markina je 140 jer Marko ima 3 djece, a nismo sad napisali da ima 3 djece i to bi pisalo. I onda tačno znamo, ok, ali koliko imamo Aurora, koliko imamo Marka i koliko imamo Hasa. Pa povežemo u Google Analyticsu to, imamo tačno znači odnos koliko imamo persona, koliki udio naših korisnika i udio u prometu i najbitnije udio u profitu, pamtite to, koja persona to pravi. Znači, i ako uspostavimo da Haso i Marko podjednako puno potroše u Customer Lifetime Value na naš shop i donose isto jednako profita, Aurora je jako mala skupina, iznosi samo 10% našeg prometa, onda ćemo u situaciji kada nešto Aurori smeta zažmiriti, jer Aurora nam po prioritetu nije toliko bitna. A kad su Marko i Hasu u pitanju, treba vidjeti ko je od njih vredniji, pa onda njega gurati. To se sve vizualizira fino, pa ću vam pokazati nekoliko primjera. Možete na googlat persona pa ćete dobiti. Ovo je neki template koji možete naći na internetu, dakle bitna je slika, 3 osobine koje krase tu osobu, koja ima ciljeve u životu, šta je frustrira vezano za projekat, koja je biografija, koliko ima djece, šta zarađuje ovo ono. I onda imamo ovdje je li introvert, ekstrovert, je li analitičan ili kreativan, je li konzervativan ili liberalan, je li pasivan ili aktivan i neke kanale koje koristi medijske, koje brendove gotivi i kakvu ima motivaciju da se bavi našom temom. To je jedan klasičan template. To može izgledati i ovako, znači možete sebi napraviti koje su njegove jačine, koje su slabosti. Dakle, ono što će se nalaziti u personi zavisi od toga šta vi pravite, ali okvirno znate šta utiče na odluku. Kod autoguma znači utiče predznanje, jeli, ekonomska jačina, jeli, i koliko mu se žuri. To su 3 stvari. Znači žure se ovima što znaju dimenzije, ovi što ekonomski imaju ograničenja, njima je bitna cijena, a oni koji ništa ne znaju da se informišu i da im pomognemo pri odluci. Dakle, to su fiktivni ljudi, fiktivni, ne postoje ti ljudi, to su persone, znači ciljne grupe koje su dobili vizualni identitet, zato se ove zovu persona. Mogli bi mi njih zvati ciljna grupa A, B, C, ali ne, lakše nam je, jer možemo razumjeti jednu Auroru, jednog Marku, jednog Hasu, kad nešto ima ime, to nam je lakše i u diskusiji, umjesto ciljna grupa A, B, ko će upamtiti koja je A, B, ali kad znaš kakva je Aurora, nekako dobiješ viziju aure njezine, pa znaš kako razmišlja, lakše je diskutovati. Znači, prilagodite tome što radite, najbitnije stvari, ali vizualizirati, staviti nazitak, to ćete vidjeti kod ozbiljnih klijenata, ne mora biti čak ni jako ozbiljni. Znači, već srednje firme za 300 ili 500 uposlenika imaju već ciljne grupe, možda treba persone napraviti, ali ciljne grupe trebale bi im biti poznate. Na Balkanu je svašta moguće da i ne znaju nekada te stvari, ali možete onda pitati
koja vrsta korisnika, u kojoj situaciji donosi najviše love i tako da. Možete sami nadoći ako nemaju, a često će vam se desiti da radite za neki startup iz Amerike, za ne tako velike pare, a oni već imaju persone. Zavisi znači, od toga kako je ko njih školovao. Evo još par primjera. Dakle, imamo, može i sasvim jednostavno, može i ovako, znači samo slika, ime i neki, znači tačke neke koje su najbitnije, koje odlikuju tu personu. Imamo onda ovaj stil da kažemo, koristit ćemo neke kartunizacije i to, i zato sam vam otvorio, ovo je primjer kako to ne treba raditi. Znači svaka persona mora imati sliku ljudsku, znači nađite nekoga ko liči na njega i bacite u personu. Svaka persona mora imati boju. Ta boja podsvjesno odašiljava, dakle odašiljava ono što je osobenost te osobe, persone, ličnosti i tako dalje. Dakle, treba malo ubaciti boje i evo primjera, znači kako to s gornje strane može izgledat, da svaki ima boju, da svaki ima mood i vidimo po raspoloženju ko je kakav ovdje na ovoj slici. Da li su svi cool, da li je neko malo bići i tako dalje. Znači sve te stvari ulaze u tu analizu. To prije samog pisanja teksta trebate najmanje uraditi u obimu ko što sam ja ovdje, da budemo svjesni s kim pišemo. Meni ne pada teško napraviti još 5 persona za ovo, zato što imam čitavu neku ideologiju u glavi. Ali vama kao juniorima je jako bitno da se imate osloniti na neke relevantne stvari. Jer neko će vas pitati, pa dobro, a zašto si ti odabrao da ova i ova ključna riječ idu na početnu? I ti onda trebaš da argumentuješ. To sam uradio zato što Aurora očekuje ovo, Marko očekuje ovo, a Haso očekuje ovo. Sa SEO stanovišta H1 mi je ključna riječ s najvećim search volumom i najvećim interesom i za Auroru, i za Marka, i za Hasu. Ovo dole što koristim, to su neke long tail stvari koje mogu ojačati početnu stranicu, a ovaj keyword interesuje Auroru, ovaj interesuje Marka, a ovdje ovo pitanje interesuje Hasu. Znači sve možete argumentovati i niste, dakle, vi ustali, imali neku ideju, ludu i vi ste došli na posao i to sve tako poredali. Kad vas pitaju, pa zašto sad ovo sve radimo, zašto sve pretumbavamo, šta ti hoćeš od nas, da možeš fino, staloženo objasniti, otvoriš prezentaciju, kažeš da si napravio persone ili da si koristio persone koje imaju, na osnovu njih složio se SEO strategiju koja izgleda tako, zato što po strukturi koju si nacrtao, oni su u fazi toj i onda na početnoj stranici se granaju na svoje interese. Nadam se da to ste zapamtili i pokušajte, ima nekoliko vježbaka, napravite sebi persone, poigrajte se malo, ima template-a, ne morate znati crtati, možete bilo koju sliku s Google-a uzeti, radite da to razumijete. Naravno, u firmi ima neka druga pravila koje slike smiješ uzeti, ali razumijete šta hoću da kažem, šta je bitno skontati prije nego što bacimo se na posao. I evo, pričajući samo nekih 5 minuta o Aurori, Marki i Hasi, vama već u glavu ušlo asocijacija na ta imena. I to je zato bitno u firmi, kad dođe do neke argumentacije, onda se kaže ne, ja mislim da Hasi to ne velja, Marko će se ljud, daj Auroru ovo ono. Znači, jako će biti bolje diskusije, argumentovanije, s podlogom, a ne jedan svijet kako ti zamišljaš svoju firmu, nek svijet iz pogleda brojeva, gdje brojevi kažu to i to, da kažu brojevi i trebamo se toga držati. Određene te KPI-eve, Key Performance Indeksere, indekse ćemo analizirati kasnije kad dođemo do toga kako izmjeriti taj SEO uspjeh. To, ali sam već unaprijed rekao da se trebate svi mjeriti samo po jednom, po profitu, ne po obrtu novca, ne po prometu, nego po profitu. I to zapamtite, ovo ostalo ćemo kasnije, te sub KPI-eve, njih ćemo kasnije objasniti. Kaže Ivo da je njemu samo Aurora ušla u glavu. Dobro, sviđa mi se ovaj naš humor i kako se družimo, odlično. Pogasit ću ove persone i bacit ćemo se malo na to pisanje. Dakle, naš tekst je autogume testovi
autogume, jedna riječ. Autogume, testovi, druga riječ. Autogume, cijene, treća. Autogume, akcije, četvrta. Dakle, pošto imamo ljetne i zimske gume, trebamo objasniti, znači imat ćemo neku podjelu lijevo-desno na web stranici, gdje će lijevo stajati, jel da li mogu ja neku tabelicu ovdje napraviti, ide li to uopšte, ide, evo ga. Znači imat ćemo neku podjelu, lijevo i desno, pa da ljudi se interesuju. Ne mislimo sad možda svake godine ili svaki pola godine mijenjati početni stadij stranice. I sada ovdje možemo reći, to je 10. Moramo odmah u glavu, ne dobro došli na našu stranicu, osjećajte se lijepo, drago nam je što ste došli, hoćete nešto popiti, tako da ne preskočite to pirla parla, nego samo drito udaraju u glavu. Dakle, njemačka služba za sigurnost na cestama svake godine radi obiman test svih dostupnih autoguma na njemačkom tržištu. Mi vam prezentiramo te objektivne rezultate testova autoguma sa napomenom da smo izostavili autogume koje nisu dostupne na domaćem tržištu. Sad mi na um pada rečenica, zato ću odmah dole napisati. Dakle, ukoliko moramo smanjiti font i pozoomirati, jel, da vidite i vi nešto. Ukoliko ne želite kupiti gume putem interneta i vjerovatno uštedjeti 10 do 20% u poređenju tržišne cijene kod vulkanizera i servisera, mi smo za vas pripremili i listu, ja ću napisati offline radnji, ali ne može to na našem tako, i listu offline radnji grupisanih po većim gradovima koji potvrđeno imaju testirane gume u ponudi, ali je moguće da nemaju na lageru. Znači, s ovom rečenicom zapravo šta radim? Ja lično nemam mnogo koristi od toga da oni odu offline kupiti. Ja ću reklamirati te offline ljude i uzet ću i od njih neke sitne novce, možda. Ali meni je cilj da online kupe, da ja mogu pratiti njihovo ponašanje. Nije zato što ne volim offline vulkanizere, nego zato što pročitao sam neko pitanje pa se opet zbunim. Znači, zato što želim da pratim njihovu potrošnju. Dakle, ako on ode offline i kupi određene gume, ja ne znam ni koliko je para potrošio, ni koje gume je na kraju kupio i da li je zadovoljan, ništa od tog ne znam. A ako online prodam, ja znam otprilike koliko sam imao klikova na ove gume, pa će mi onda javiti vamo koliko su prodali od mene, imat ću povratnu informaciju, vidjet ću koje gume su najčešće kupovane i tako dalje. Znači, da bi moj sajt napredovao u budućnosti, ja preferiram da oni kupe online i pokušavam nekim podsvjesnim porukama, subliminarnim porukama da im dočaram da možda nije baš pametno zatvoriti ovu sa stranicu i to otići kupiti offline. Jer mnogi će pročitati test,
vidjeti, ok, to je pobjednik ili tu gumu želim da kupim i onda će reći ode ja tu kupiti offline i zvat ljude. I moramo i što prije odgovoriti od toga. Ovu sam rečenicu napisao tu sada zato što mi je na um pala da je ne zaboravim, a ona po redoslijednoj stranici ne dolazi na ovo mjesto. Zaboravili smo ovdje podnaslov, znači test, zapravo ne moram tako, možemo ovaj uvod pa ćemo ovdje napisati test ljetnih auto guma za 2020. I vamo ćemo test zimskih guma ili rezultati testa, ne moram, znači možemo ovdje sad napraviti neku listu. ADAC, znači ovdje opet moramo smanjiti. ADAC je testirao 76 različitih ljetnih guma. Ove testovi su rađeni za veličine guma 17 i 18. Kvalitet smijemo smatrati da kvalitet gume ne ovisi o veličini guma, to jest uslova pod kojim su rađeni testovi, jeli? A ukoliko rađeni testovi u prethodnim godinama su rađeni drugi testovi na manjim dimenzijama guma, autoguma, pa pogledajte njih ako želite biti sigurni. Dakle, ovdje sad možemo reći pobjednici 17-inčnih ljetnih guma, dimenzija, ne znam koje je bila, vidjet ćemo kasnije, 225/55, ili pobjednici ljetnih guma, pa ćemo dimenzija R17, šta sad se desi, Bože, evo ga, R17, 225/55, pa dvotačka, pa ćemo navesti te stvari. Bla, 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 bla. Jel? I onda kažemo rezultati testiranja prethodnih godina, pa ćemo onda reći, znači ovo može biti čak neki H3, kako ću H3, ovo je 12, jel? Evo, rezultati, možemo i ovo H3, 12, rezultati testiranja prethodnih godina i onda ćemo napraviti listu tipa ljetne gume R15 195/65 iz 2019. godine, pa ljetne gume. Sve ćemo naravno tačno naći koje su, ali ja samo ovako malo da ukrasim da vidite o čemu se radi. 15. godine i tako dalje, dosta, znači ne bih čak ni išao dalje od 3 godine jer nisu više relevantni testovi. I to bi sad uradio vamo i za zimske gume. Sve ovo znači napisao kako i jeste. Da vidimo sad zapravo o čemu se radi. Znači 17. i 18. su testirali. Evo ja ću odmah ovog prvog pobjednika presaditi vamo. Možemo ovdje staviti napomenu. Kliknite na proizvode da vidite cijene i poređenje, da vidite cijene individualnih
proizvoda, kliknite proizvod, vidite cijene dosta, da vidite cijene, a poređenje, tabelarno poređenje možete naći ispod na ovoj stranici, pa ćemo negdje napraviti poređenje. Tu, znači, ovdje nas čeka poređenje ljetnih guma za 2020. godinu i onda ćemo tu ubaciti našu tabelu. Tabela, evo ga, to je znači H2, ovo je H1, jel? Znači H1 smo malo zabrljali, evo ga u liki, nije bitan. Tu tabelu možemo negdje naći, evo i pod svi rezultati i moramo sebi, jel, evo svi rezultati, evo tabele. Ovu sad tabelu treba nekako prebaciti na našu stranicu zajedno sa cijenama po državi koje smo našli i izbaciti gume koje se ne mogu kupiti na domaćem tržištu i onda imamo tu tabelu koju ćemo staviti ovdje na stranicu. Dakle, prvi dio se odnosi, da se ponovo vratim, pošto ne mogu sve to iskucati, samo da vam ubacim te neke fazone. Ja ću sad ovo sve što je Haris preveo, gdje mi je to ljetne gume od... Evo, ovo je taj tekst vezan za ovu ovdje. Možemo reći pobjednici, kliknite ovdje i onda ovdje ubacite ovaj tekst. Vidite, sad to lagano postaje malo nepregledno, ali nije to bitno za ono što vam hoću pokazati. A ovdje je tekst vezan za ovaj vamo dio, ubacit ćemo i vamo pobjednike, jel, R18, bla bla bla, pa ćemo prekopirati ove pobjednike. To ću uraditi jer je bitno je za kasnije za analizu. Dakle, taj dio ovdje, evo ga, Google Goodyear, Eagle F1, Maxxis Victoria Sport, nikad čuo za njih, i Nexen N Ferra Sport. Nexen sam čuo za firmu, ali ne za ovu gumu. Znači, prvo mjesto Continental Premium Contact 6 i preuzmite kako piše ovdje. Ako je Premium Contact spojeno, ima to neki razlog. I za 17, ovo su 18-ke, odlično. Znači, ovo ide zapravo na ovu stranu. Tararirarirara, divno, divno, divno. Znači, molim te, makni se i ti sad ovako i kažemo ovdje broj iz početka. Neće da broji iz početka. Dobro, ne mora. I onda prebacimo ovo vamo. Moram ovo uraditi, iako je dosadno ime i vama, ali to je dio posla. Znači, ubacimo taj dio ovdje. Znači, kod 17-ki Michelin na prvom mjestu, kod 18-ki na drugom. Daje se zaključak da nije loše, jer se ne ponavlja se taj pobjednik. Ja bi u ovom slučaju tražio ovaj Michelin na osnovu ovog testa i to ću napisati, dakle, u ovom testu kad se posvetim tome. I to je, dakle, prvi taj dio. I možemo ovdje već poređenje ljetnih guma smo mislili staviti, da stavimo cijene. Cijene autoguma za 2020. godinu. Pa ide prvo ljetna tabela, pa zimska, znači cijene ljetnih autoguma za 2020. godinu i pa ide tabela, pa dole ispod cijene zimskih autoguma za 2020. godinu. Imamo taj dio odrađeno i autogume akcije, onda možemo reći tu obratite posebnu pažnju na akcije koje su posebno namijenjene
za posjetioce našeg web sajta. Evo ga. Pa ćemo onda staviti, kako smo rekli, ono, da još jednom se uvjerimo, auto gume akcija. Bilo je u meta descriptionu i pregled cijene njihovih trenutnih akcija. Pronađite odgovarajuće gume, nađite prepovedati, uporediti, saznajte akcijske cijene. Šta smo na kraju napisali, moram provjeriti. Napisali smo u meta description trenutnih akcija, akcije za... Dobro, znači ključna riječ je da se vratimo auto gume akcija. Akcije auto guma ja ću sada staviti, iako možda nije savršeno, ali ovo dakle opet ide u H2, ne u H3. Ovo je H2 i ovo je H2. Evo. I tu sad bit će i cijene i svašta će se tu nešto naći, jel? U suštini mi smo sad odradili ono što očekuje. Dakle, neko ko bilo s kojom namjerom ukuca auto gume i Haso i Marko i Aurora, pogledat će ovaj test, jel, vidjet će koje su gume tu i želit će saznati cijene. Onda im idu cijene i oni na osnovu tih cijena i vide pregled tabele, kažu ja želim ove gume i bace oko na akcije i kažu znaš, ove gume su na popustu, jest da su na 6. mjestu, ali su 30 € jeftinije od ovih na 5. pa možda da idem na tu akciju. Znači, prošli smo jedan slijed u glavi, a kogod želi može dakle saznati više. Da pregleda, ovdje će sad biti link na pregled čitavog testa, jel, ovdje za ove ili za one, onda će biti linkovi na ove stare testove i bit će linkovi direkt na proizvode koje vode u takozvani shop. Znači sve ćemo potrebe ovih ljudi zatvoriti s tim. Tako da ja sad mogu reći da je ovo otprilike nekih 20% od teksta koji će na kraju biti na stranici. Jel? Prilike 20%. Tu se treba raspisati, treba tu ubaciti u neki kalup i tako dalje. I onda imamo neku podlogu i kad vidimo ok, sve to ima smisla, šta onda? Šta ćemo onda? Kako ćemo znati jesmo mi to dobro uradili i tako dalje? To je sad bitna stvar. Ovaj dokument ću kopirati, znači početni tekst. Taj početni tekst ću duplicirati tako što kažem create copy i izbacit ću sada jer želim sad analizirati tekst. Znači izbacit ću gore persone. Ovo što je u tabeli razdvojit ću na tekst da mi bude kao tekst. Da imam bolji pregled, jel? I sad ću vam demonstrativno dakle pokazati kako ćete provjeriti jeste li nešto zaboravili ili ne. I kako dakle popraviti ovaj tekst. Moguće je sad da smo mi, iako smo uzduž i poprijek ovo sve izanalizirali, zašto je ovo uradio glupan? Samo malo da ovo očistim, ne mogu ovako očistiti. Vi kad hoćete očistiti nešto ovako, otvorite novi dokument u ovom breketsu, zalijepite tekst, on sve izbaci ove tabele i gluposti koje se mogu naći, načini od toga jedan plain tekst i onda vam radi. Samo morate onda prilagoditi boju, veličinu fonta, jer on malo to pretjera i ovu tabelu sad možemo izbrisati. Eto, to je dakle naš otprilike tekst. I test. Dakle, rezultat testiranja prethodnih godina. Zimske gume i zimske gume. Ovdje nam sad definitivno nedostaje ova tabela sa cijenama. Da vidim mogu li ja nju nekako prekopirati samo reda radi. Da imamo to u tekstu. Da vidimo postoji li ta mogućnost da ja to sad ovako maznem. Postoji. Ja ću to sad samo da imam ove podatke unutar teksta. Evo ih, znači
to tu i ovaj vamo tekst za one druge gume ne mora dosta, nek bude evo ovako, ubacili smo. To je znači sad sve zbacano, ali prilike smo upratili tok misli i mislimo da smo sada spremni za neke kritike, tako dalje. Nismo, odmah realno da vam kažem, na što smo mi sad spremni jeste da ovo bi sad trebalo završiti i onda baviti se ovim što ću vam sad pokazati. Znači, trebalo bi završiti ovaj tekst bez da uopšte razmišljate u SEO dalje od dimenzije H1, H2, H3, tabela, slika, ovo ono. Znači, ne bi trebali autogume na akciji. Dobro je, svaka čast. Autogume na akciji. Autogume na akciji. Bravo. Hvala, Josipe. Dakle, služi nam da savršeno se izrazimo bez da razmišljamo o SEO. Zašto? Bitno je da korisnik, da je korisnik, vodimo korisnika, da je njemu korisna stranica i da on ima nešto od toga i da razumije tematiku. Najbolje je da testirate, jel vam tekst dobar, jeste da uzmete taj tekst i dadnete Aurori da pročita, znači nađete nekoga ko je Aurora, sliči Aurori i kažeš da pročitaj ili pitaš je prije toga s ti mislila kupovati ljetni gume, jesam, a ime majko, ne znam ni koje idu kod mene, neka bravo Aurora, evo ti tekst da pročitaj. I ako ona kaže, sad mi je jasno, ok, pa vidim ove, pa ja bi onda uzela, baš ti puno hvala, nisam ni znala. I ovdje fali pitanje koje smo rekli, da ćemo staviti, gdje nam je pitanje, kako se gleda godište gume, ne to, ne kako montirati gumu, ni to, nego koje gume idu na moj auto. Znači ja ću dodati na kraju nešto što možemo uvijek linkati ankor tekstom unutar tabele, unutar teksta. To su stvari, ako možemo uvijek napisati, ako ne znate koje dimenzije koriste, kliknite ovdje. Ili pogledajte na našem pregledu. Koje auto gume idu na moje auto. Ili koje gume idu na moje auto. Još bolje. Evo. H2 ili H3. Ispišemo se ovdje opet fino. To je to. I sad ću ove FSDV, to malo remeti što ću sad raditi. Ali to je to. Razumijete? Jeste razumjeli što radimo? To je dakle sve to ukupno u jednom. I sada naravno dolazimo do alata. Tararara. Prije što dođemo do alata, jer ćemo alat poslije pauze, da malo ponovimo gradivo. Dakle, ne gradivo koje smo spominjali, nego samo što je uzgred spomenuto. Dakle, postojalo je prije, iskoristit ću ovaj dokument, nešto što se zvalo, zapravo ne moram ni koristiti dokument, nešto što se zvalo keyword density. Dakle, gustina ključne riječi u prevodu, to podrazumijeva sljedeće. Ako imate 1000 riječi, i od toga je 10 riječi ta ključna riječ. Znači, naša ključna riječ je autogume, imamo tekst od 1000 riječi i od toga, u tom tekstu imamo 10 riječi koje su autogume. Ili ta fraza autogume, I to znači kad podijelimo 10 kroz 1000 dobijemo 1%. 1% ključna riječ se nalazi unutar našeg teksta. To je keyword density ili gustina. Sad, to je što bi u Bosni rekli birvaktile, znači nekada bilo. Sada to apsolutno nikakve veze nema. Je li to 1, 3, 4, 12 ili 17,2 i tako dalje. Taj keyword density je potpuna ludost današnjice, to se više ne koristi. Ne moram ništa uvećati, seljak 1, a nije seljak, piše šejla k, sejla k, ja pročitam to kao seljak. Odlično, nema šta uvećati, tekst nije bitan koji tu piše. Dakle, keyword density nije bitan i on se ne računa tako, više to ne postoji i nije bitno je li 3, 4, 5, 12, 17,2%, apsolutno nebitno. Ne postoji nešto što se zove VDF, IDF. O tome sam napravio video na YouTube-u,
Samo da nađemo gdje, znači kanal. Evo ga dole. SEO optimizacija teksta sa VDF IDF. Ima tu trubim nešto 7 minuta. Star je taj video, ali samo da vam pokažem tu formulu. Evo. Dakle, jednostavna formula je ova. Zapravo nije ova. Ovo je prava formula, skraćena verzija. Da ne bi vam sad objašnjavao šta je kako je. Znači, 1969. jedan naučnik je otkrio formulu kako da utvrdi da li je jedan tekst naučan ili ne. Znači, to je bitno u tome svemu. Znači, da odcijepi kvalitet vrhunskih tekstova koji su zaista, kako da kažem, ne zanatski, nego profesionalni, dobri, vrhunski, stručnjački, da ne kažem naučnog standarda, i napravio tu formulu na kojoj on koristi čitavu biblioteku. Znači, ako ti sad iz mašinstva imaš neku temu tipa dizalice i sad dizalice u brodogradnji, na primjer, napišeš rad neki na tu temu, on ocijeni koliko je tvoj dobar rad poredeći tvoj rad sa svim drugim radovima koji dolaze iz te sfere dizalica. I kaže ti si koristio tipa 72% pojmova koji koriste u drugim literaturama i imaš 28%, imaš 10% nekih novih stvari koji se ne nalaze u drugim dijelima. I to je onda poprilično dobro. Jel? Ako imaš sve što drugi imaju, imaš tipa još 30% drugih stvari koje oni nisu, onda si nadmašio sam sebe. Znači, VDF, IDF u suštini šta radi? On poredi tvoj prijedlog, tvoju stranicu koju si napravio, tvoj landing page, sa svim drugim landing page-evima koji su za tu ključnu riječ unutar Google indeksa. Da. Znači, on poredi, ako ja sad ganjam autogume, sve sajtove koji su za autogume u indeksu. Da vidimo šta tu u Bosni kaže ponovo naš senzacionalni upit, autogume. I na kraju kačimo naravno i GL jednako BA i HL jednako BS i PVS jednako 0. Evo nas u Bosni. Kaže da ima 15.600.000 stranica koje su relevantne za autogume. To nije tačno. Da bi utvrdili tačan broj konkurenata, bitno je da ovdje ukucamo in title autogume. S tim da možemo i autogume staviti u navodnike i dobiti sljedeći rezultat. 78.600 stranica su zapravo naši konkurenti. E sad, ako Google, mi tvrdimo da radimo najbolji landing page za autogume, on će uzeti naš landing page i porediti sa ovih 78.600 i izbaciti nam sljedeće. Reći će nam koje ključne riječi nam fale, koje tematske cjeline nismo obradili, a s kojim stvarima smo se pretjerano bavili. Znači, to će nam alat reći, a Google to izračuna. Znači, ovaj VDF, IDF, ali ne ova skraćena verzija formule, nego ima duža verzija formule, za ta formula vama nije bitno. Ona je apsolutna kontraformula za Google, kako Google ocjeniva određene tekstove. Znači, to je kontraformula koja ti kaže kako trebaš da bi te volio Google. Ali, zato smo prvo napisali mi tekst. Prvo smo mi napisali tekst koji je organski, koji je za ljude, koji će pomoći, mi tako mislimo, i sad ćemo samo poslije pauze korigovati to naše viđenje. Nikako ne smijete početi pisati tekst sa VDF, IDF-om i obraćati pažnju kod neki robot i ubacivati neke besmislene rečenice samo da uljepšate taj rezultat koji ćete dobiti na VDF, IDF. I neko je fino spomenuo, hvala na napomeni u čatu, onaj koji se sjetio da iskopa to iz 1969. je čikac ovdje koji koristi ovaj avatar, zove se Karl Kratz i on je tu stvar popularizirao prije nekoliko godina u Njemačkoj, a mi smo čak napravili bili svoj alat koji smo interno koristili dok se nisu pojavili alati na tržištu. Poslije pauze ćete vidjeti koji je to alat koji sad preporučujem za vas.
kako ćete doći do njega, kako ga koristiti i kako dobiti rezultate, pročitati ih i to da nam pomogne da napravimo bolji tekst, tako je. Idemo dakle na pauzicu, vraćamo se u 19:03 za 5 minuta, a oni koji ostaju, nemaju šta raditi na pauzi, nek provjere da li su pritisnuli follow dugme na Twitchu i ako neko želi podržati nas da abonirate, da uzmete neki subscription, neku pretplatu, da vidimo da li ćemo imati i danas novih subscribera i kako ova SEO škola u tom pogledu napreduje. Vidimo se poslije pauzice. Tu smo dakle nazad, nastavljamo sa našom SEO školicom. Primijetite ovaj lijepi televizor ovdje kraj loga. Večernja škola inače trebala biti kao jedna vrsta šale. Neki su pokupili to i pohvalili jer nekada ovi mlađi možda ne znaju da nauče. Nisam ni ja to naravno doživio. U vrijeme Jugoslavije neki ljudi koji nisu mogli stići da idu u školu nadoknađivali su svoje školovanje tako što su išli u večernju školu. I to je bila konotacija na to, kao nije toliko ozbiljno jer je večernja škola. Naravno da jeste ozbiljno,
ali dobro nam dođe ovaj stari televizor, večernja škola i ovo naše divno druženje u kojem se razmjenjujemo, učimo neke nove stvari i napredujemo, pripremamo se za ono što dolazi, a kao što vidite i vjerojatno pratite, a rekao sam da neću puno o tome pričati, treba će vam to znanje, treba će i meni, treba će svima. Ko bude više znao, lakše će naći novi posao pogotovo, a prije svega lakše će ostati na starom poslu. Biće malo možda stresno nakon samog kraja ove pandemije, pa dobro će doći. U vrijednosti kursa, i to sam pričao nekoliko puta, da za oni koji nisu tu bili, inače 2 dana nekog kursa kod mene individualno košta 1000 eura, a ovdje evo radimo besplatno, tako hvala onim koji subscribe-aju i daju i tu vrstu motivacije da nastavimo dalje, a youtuberi mogu koristiti link ispod videa u kojem se nalazi link na PayPal gdje možete donirati 1 do $1.000.000. Nastavljamo dalje. Alat koji ćemo koristiti se zove Seolize. Evo vam link u chatu, znači bit.ly/Seolize Balkan. Ja ću otvoriti sad taj link i ugledat ćete stranicu na kojoj piše sve to što piše na engleskom da vam malo objasni. Ovdje imate link gdje piše dobit ćete 30 dana free trijala. Ne, nećete dobiti, to je ono što inače dobiješ. Inače dobiješ 30 dana free trial, imaš samo uraditi 5 VDF upita. 5 i onda ti je gotov demo account. Vi ste dobili 14 dana full access account. Znači 14 dana da probate, isprobavate, ali nemate limit na jedan određeni broj upita. Inače ovo nije ni skupo na kraju krajeva, košta 40 eura mjesečno, a oni koji pišu tekstove, content writeri, tako da je svakako da trebaju ovo da koriste. Seolize ima isto malo lošiji, ali mi ćemo ga zajedno popraviti, alat za pitanja na našem jeziku, tom ću doći kasnije, tako da neko ko piše i koristi SEMrush samo za ta pitanja ne mora ostati na SEMrushu, ali SEMrush je puno kvalitetniji i bolje informacije daje. Ovo ćete vi dakle dobiti, upalite sebi trial preko tog linka, dakle i dobit ćete 14 dana punu podršku. Idemo dakle dalje, koristit ćemo Seolize, ja ću se sad ulogovati i idemo dalje s tim. Sad ovo, znači odmah što vam otvori na Seolize-u je VDF IDF. Ima on, kao što vidite lijevo, ima nekoliko alata koji koristimo, koji možemo iskoristiti. Ima i snippet optimizer i on-page provjere i pitanja, snimanje analiza, tako dalje. Video se svašta nešto, ali po ovom su postali poznati. Zato što rade bolje VDF, IDF od drugih alata koji su mnogo skuplji. Jedan od tih alata koji to radi malo lošije, ali je 3 put skuplje je write.com ili ti ga onpage.org. Njihov alat, ovaj dio VDF, IDF lošije radi od ovog alata. A na naš jezik na write-u ne možete ni provjeriti. Dakle, ja ću sad namjerno uzeti, znači, auto gume, koja je naša stranica, morao bi sad ovaj tekst nabaciti na stranicu, a mogu i samo pokrenuti analizu, a imamo ovdje, dakle, editor u kojem ubacim tekst. Znači, mogu reći auto gume, verzija BA, jezik, bosanski sam rekao da mu dodao je hrvatski, srpski, džemo je ovdje mu nema bosanski. Ajmo onda na hrvatski, pošto nisam koristio ekavicu, moram mu reći da doda. Znači ja sam njemu rekao da doda bosanski, hrvatski, srpski na sve ovo, samo za VDF, IDF je imao, za ovaj editor očigledno nije još stavio bosanski, ali nije bitno, pokazat ćemo samo o čemu se radi. Evo ga, i ovdje mogu zalijepiti taj svoj tekst. Ja ću zalijepiti sad ovaj svoj tekst tu. Naravno, vi ćete ga fino formatirati i tako dalje. Ja neću. Ja ću ga sad ubaciti i on meni već kaže, bez da gledam u donji dio, koji su pojmovi dobri,
koje sam slabo uradio, koje trebam smanjiti i koje mi u potpunosti fale. Znači, pretjerao sam sa ljetne i vozila, znači za auto gume ne bi trebalo previše pisati o ljetnim gumama. Ovo fali komplet plaćanje, dostava, uvjeti, pomoć i moto. Ovo ostalo kako i više i to su takozvani stop words. A o tom nije bitno, znači samo da vidite na prvu kako doći do toga. Rezultat onaj koji nas interesuje je sljedeći. Znači mi imamo ovaj ovdje graf koji nam kaže kako mi stojimo, jel? I možemo smanjiti na najbitnije pojmove. Možete čak smanjiti na 10 komada, 2, 4, 6, 8, 10, evo ga. I vidimo sada ovaj tamno naranđasti grafikon, on je prosječno stanje na tržištu. Znači prosječno stanje u indeksu, znači prosječno stanje svih ovih stranica, 78.000 stranica. Nekada kada je onaj indeks prevelik, oni uzmu samo prvih 1000 rezultata, što je isto dovoljno za kalkulaciju. Dakle, naranđasto je prosječno stanje na tržištu, tamno naranđasto, svijetlo naranđasto ovo iza, to su maksimalne vrijednosti koje postoje na tržištu i ova crna linija smo mi. Cilj da bude spremno da ide online jeste da crna naša linija bude između prosjeka i maksimuma. To je prvo pravilo. Drugo pravilo jeste da ne držimo niti jedan maksimum, niti jedan minimum, čak i u ovom pogledu. Znači malo raširimo i vidimo da nismo slučajno u maksimumu ili minimumu. I vidimo da maksimuma nema, da nismo nigdje pretjerali, malo nam je falilo za 2020. kao broj, ali dosta riječi smo zaboravili, kao dostava, uvjeti, pomoć, kontakt, Sava, privatnost, učitavanje, cjelogodišnje, usluge, informacije i čak broj 205.55. Dakle, ti svi pojmovi nam nedostaju na stranici. I tu imamo ponovo nekoliko stop wordova koji se uvukli kao više ili samo i tako dalje. Pošto ne postoji za naše jezike ta stop word lista da eliminiše to, znači kad uradimo ovo na njemačkom nema ti stop wordova i na engleskom, ali na našem ima. Znači na nama je na community-u da napravimo listu stop wordova i da eliminišemo to. Ja sam od njega tražio listu svih engleskih stop wordova, on mi je dao i sutra ću vam postaviti tu listu online i nek svak prevede koliko može tih stop wordova na jezik. Napravit ću kolonu bosanski, hrvatski i srpski, pa nek prevodi svak svoj dio koji misli da može prevesti, ne znam koliko ima, 1000 stop wordova, a mi ćemo to začeti za sve jezike, uletimo jednostavno i poslaću njemu i onda ćemo imati još bolje rezultate. Ali ovo je u suštini rezultat koji dobijemo i na što trebamo obraćati pažnju. Znači, trebamo tematizirati, nismo tematizirali dostavu, cijene, plaćanje, sve to moramo pisati na početnu stranicu, što na kraju možemo napisati. Plaćanje vršite u online shopu koji uradite, dostavu također oni vrše, mi nemamo ništa s tim. Vidimo da je Sava popularna pa ćemo reći tipa neki H3 naslov zašto Sava više nije industrijski standard ili tako nešto i polako ćemo ubaciti sadržaje koji ovdje fale i navesti ih. A oni kojima nismo dosegli još prosječnost, kod njih ćemo se potruditi da dođemo do prosječnosti. I vidite da smo u suštini dobar dio tema pokrili, a ovdje tu ima svega. Sad ja ću uzeti neku stranicu, bilo čega, da vidimo tu razliku, da dobijete malo osjećaj. Evo ja ću u Bosni potražiti, recimo, čaj za bolove, stomačne bolove, za stomačne bolove. Zapravo, ajde da vidimo koji čaj zapravo je najtraženiji čaj.
Ne znam otkud mi uopšte čajevi, a možda i znam čaj. Čaj evo u Srbiji, da vidimo koji čaj. Nema nikakav čaj. I da nije, piše se možda čaj ovako, a Nedim nepismen. Upravo je tako. Znači, kako se sušiš ipak za čaj, ovo slab nam je kivo. Evo ga, čaj od koprive. Odlično. Evo 2400 pretraga. Čaj od koprive i ja sam sad, nadam se, naučio kako se piše čaj. Kad sam se jednom javno obrukao, čaj od koprive, jel biješe? Jest, čaj od koprive. Evo ga. I sad imamo tu nekoliko tih stranica. Možemo čak i otvoriti ovdje keyword u SEMrušu i pogledati realno stanje top 10. Ovo je u Srbiji, a ovo je u Bosni. Pa ćemo pogledati, dakle. Uzet ću ove srpske rezultate. Evo i minut za mene od ekipe koja je tu s nama. Uzet ću ovaj tekst od dietx.rs, čaj od koprive, i pored da vidimo šta tom tekstu zapravo nedostaje. Idem znači na običnu analizu, kažem čaj od koprive, ovo mi je URL, tako ćete vi raditi, znači objavite online, kad završite, stavimo ovdje je rs, ima li iđe, evo ga, rs, jezik evo ga, srpski i analiza. Vidite sad ovo, zašto vam pokazujem, uzeo sam namjerno dužu riječ. Imate ovdje birati analizu, jedna riječ, dvije riječi, tri riječi. Mi idemo prvo sa jednom riječju i on nas pita je li desktop ili mobile. Pošto mobile bitni, idemo mobile. Sada imamo svoju stop word listu, ovdje bi rekli da nju koristimo. Evo stavit ćemo ili, ali, samo, dok, kada, kada ne može. Evo recimo ove 4 riječi, samo da nam se ili, ali ne pojavljaju, da razumijete zašto nam to služi. Vraćam se nazad. Čaj od koprive, use stop word list, tako je. I znači ukucali smo keyword, naš URL, Google verziju, jezik i koju ćemo analizu. Jednu riječ, mobilni, pokreni analizu i on sad to melje. Ovo zna nekad potrajati i 5-6 minuta. Dakle, to nije jednostavno izračunati, pogotovo ako nikada do sad ga nije niko natjerao da isto to računa. I on onda sada računa. I šta ćemo dobiti? Rezultat ćemo dobiti s čim je ova stranica, evo sad ćemo je otvoriti, s čim je ona zapravo pretjerala, a šta su zaboravili. A otvorit ćemo prvu stranicu koja je prva na Google da vidimo šta oni imaju. Ovo je knjiga, znači čaj od list koprive i samo je neka knjiga u pitanju. Interesantno, znači da ovo je vrlo vjerovatno neki izdavač, ima jak authority. Drugi na listi je ovaj Detox čaj, najbolji recept i tekst dug neki 500 riječi. Ovdje ovaj na 9. mjestu je se raspisao, ima puno naziva, nekako ružno izgleda, jel? Nejednostavno nije estetski. Da vidimo 8. rezultat, šta su oni radili. Znači ovaj naš tekst koji smo uzeli za analizirati obećava, izgleda da je neko se potrudio to uraditi kako treba, međutim Google mu ne da na prvo mjesto. A on se tako lijepo potrudio. Konkurencija nije mnogo bolja, dakle može biti da je u nečemu pretjerao, da vidimo. Odmah vam ova analiza kaže, ima 1200 riječi, 1200 riječi je prosjek na onih 78.000 stranica ili vjerovatno na prvih 1000 stranica. Naš tekst ima 2711. Odlično. Problem broj 1. U prosjeku svako ima H1. Naša stranica nema H1. Vidite kako je to tužno. Imati ovako dobru stvar i da ti H1 ne valja i da je to vrlo vjerovatno razlog zašto nisi, vidiš, missing H1 tag. Zašto nisi u top 3 na Google? Vidite koliko su bitni temelji. Znači čovjek je se stvarno potrudio ili žena napravio kako treba, tekst izgleda na prvu, međutim nije poštovao osnove SEO-a i šipak.
Džaba što se toliko trudio kad nije ispoštovao temeljne stvari koje smo pričali. Dalje vidimo da ima H2C, da ima H3C, da koristi strong tag samo jedan put, ovi drugi koriste u prosjeku 19 puta. Znači nije on uradio što smo rekli, nije tekst, a jest vidi, onda nije mu Google očitao ovo kao bold. Da vidimo kako je on to definisao, kao B, ali ima neki span style. Dakle, nije uredno poredano ovi i-stoperi što ja zovem, ali ima i dovoljno. Alat ti nije mogao pročitati. Znači iz nekog razloga Google to ne može da pročita i title tag je tu, meta description ne postoji. Gledajte, druga temeljna stvar. Boga mi nisam ovu stranicu niko život otvorio. Znači vidite, onda imate titl provjeru. Evo naše titl provjere gdje kaže maksimalno 600 piksela, prosječna vrijednost je 607, a naš title je 366. Znači ima još prostora 200 piksela skoro da iskoristi. I imamo description, isto mjeren u pikselima, što nije loše, dobra stvar. Dakle, ne mjeri po karakterima, nego opet po pikselima i kaže, pošto nema meta description, loše je, a konkurencija ima samo 503 piksela, znači jedan red. I možemo tu saznati da ukoliko napišemo meta description u dva reda da valja, title tag produžimo i napravimo H1, ubacimo meta description uopšte da imamo, pošto ga nema, ubacimo keyword u deskripciju i to nemaju većina ljudi, većina rezultata. Mi smo sami onim početnim o kojim smo govorili najviše, znači u SERP-ovima naš English snippeta je već bolji od njih. Znači to je tehnička analiza koju nam daje. Vidimo onda pregled ti top 10 uključujući nas, koliko imaju riječi. Vidimo da mi imamo najviše riječi od svih ovih, ovaj naš, i da ima članak na drugom mjestu 2100 riječi. To je upravo članak ekipe koja je tu sa nama u večernjoj školi. Oni su minut za mene i napisali su 2100 riječi i pošto oni znaju SEO kako se radi već neke osnove, oni su to naravno bolje uradili, zato su na drugom mjestu i vjerovatno njihov članak čak VDF i IDF optimizovan. Kada uradimo na ovaj način analizu, dobijemo gore ove četiri dugmad koji kaže very high proof, normal proof ili show all. Ovdje slobodno koriste very high proof i on će vam samo odabrati koje ključne riječi su izrazito bitne u toj kalkulaciji i vidjet ćemo da ovaj naš članak ima nekoliko problema. Prva stvar koju smo rekli, ne smije biti nula, ne smijemo nešto zaboraviti. Vjerovali ili ne, ovaj članak je zaboravio riječ korijen ili ga korijen i list. Znači govori o čaju od koprive, a ne govori o njezinim listovima, o njezinom korijenu i tako dalje. Normalno da je to indikator za Google da to nije stručni članak. Gdješ pisati o čaju, ne pišeš u korijenu i listu. Vidite koliko je efikasna ova analiza. Tačno je ovome čovjeku bi reklo i ovoj ženi, burazeru ili sestro, zaboravila se ovo. Gde obradi tu temu. I samim tim kad bi to uradili već bi imali ogroman pomak. Druga stvar, pretjerali su sa kako, koji i što. Znači imaju puno pitanja koji nisu relevantni. Imaju padež ovdje sad, kad vidite neki padež na nižem jeziku, ignorište. Znači ima padež čaja, riječ čaj u nekom padežu je čaja, sad ne znam u kojem padežu, ne znam rečenicu, i čaja je pretjerano. To možete ignorisati takve stvari ako su padeži gore dole. To gledajte da je nominativ gdje treba da bude, a to jeste, evo ga, čaj je tu. A čaja možete se potruditi, ali nije toliko bitno. I onda vidimo ovdje da smo pretjerali sa krvi. Riječ krvi smo pretjerali. Znači previše pričamo o prednosti čaja od koprive za krv. Trebamo taj dio smanjiti. I sve u svemu kaže nam da smo malo pretjerali s pitanjima koje, koji, kako, što, to vidimo ovdje. Vidimo šta nam fali i sad bi mi trebalo pokušati to dovesti da nam crna linija ide tačno, znači između maksimuma i prosjeka. To kad uradimo, samo sačekajte malo u Google, bum, skok i to izrazito dobar skok.
ukoliko niste u niši, kao što smo rekli, recimo turizam, hoteli u hotelu Makarskoj ili tako nešto na njemačkom, hotel Split, hotel Dubrovnik, bolje rečeno, to je ključna riječ koja je jako teško doći top 10. Tu baš taj tekst neće puno promijeniti ako vi imate 300 backlinkova, ona iza vas 13.000. Znači tu je više borba nekih tih, ali bez toga džaba vam linkovi. Znači uvijek je temelj bitan, pa na njega idu linkovi. Linkovi samo pojačivač. Tipa ako imaš tekst od 50 riječi, da karikiram, i od 5000 riječi, ovom tekstu od 50 će vrlo vjerojatno trebati više linkova nek tebi sa 5000. To je jedna stvar, a druga stvar, ti ćeš na organski način, na prirodan način dobijati bank linkove ako si napisao koristan članak. A ovaj s 50 riječi ne može s tome ni nadati. On može samo kupovati linkove, prisiljavati ljude, raditi neki bleket i tako da. Ne može tek tako doći do linkova. Tako da kvalitetan tekst koji ćemo i mi napisati za autoškolu, ljudi će njega automatski linkovati zato što njima rješava neke probleme u životu i zato što smo prividno nekomercijalnog karaktera. Ispod dakle suma sumarum, riječi koje stoje dobro, riječi koje treba popraviti, tu još ima i kopriva i korist. Ove stvari trebalo bi smanjiti, to su pitanji kako, koji, što, koja, znači može se istim pretjerati, a kad listamo ovaj članak tačno vidimo da su naslovi rađeni po tim nekim pitanjima i onda spominju unutar toga to pitanje. Možda stil pisanja nije u redu, šta ja znam, može i to znači indikator da kad vam ovako nešto izbaci kako, koji, što i to, može biti da vi koristite konstrukciju rečenica kao što smo saznali, koji nam govore, kako, odakle, što smo spoznali i tako dalje. Malo ste van okvira vokabulara ili konstrukcija rečenica stila pisanja naspram svih onih koji su tu se već etablirali. Znači niste potrefili ton. To isto ako hoćete da napišete članak za mikroprocesore, a koristite, ajmo reći, stil pisanja iz beauty niše. Nećete nikad proći jer ovaj riječnik vamo, vokabular, stil pisanja je tehnički, precizan, kratkih rečenica i tako dalje. Puno nekakvih tehničkih izraza, a nema za kamufliranja, tuša, retuša i toga da bi ta rečenica bila lijepa, nego ona treba koncizno da kaže šta treba. Znači možemo biti indikator da ste fulali u stilu. Možemo dakle kasnije vježbati još s jednim primjerom. Hajmo još jedan primjer. Ima li neko neku ključnu riječ, nek kuca na chat meni, a da ima neki search volume, pa da pogledamo još to, pa ćemo onda s pitanjima. Postavljajte već sada pitanja. Da li bi mi bio problem da koristim Chrome kao jezik? Ne mogu ja čitav kompjuter prebaciti sad na engleski zbog časa, jebi ga, izvini. Ne da ne mogu, ne znam kako, mrskom bi bilo prebacivati jer ja se šaltam, radim prije škole, odem u školu, držim čas poslije škole, radim i ne mogu svičati tamo vamo, ne dam se. Aloe vera, renta car Podgorica. Ajde, to nekako zvuči tehnički, gdje ne bi niko nikad pisao neki pouzdan tekst. Renta car Podgorica, a to je engleski pojam, hajmo reći da Englez ide u Crnu Goru, jel? To ćemo pretpostaviti. Englez ide u Crnu Goru, samo da ja provjerim, renta car Podgorica traži li to iko u Engleskoj. Pretpostavljam da traži, ja ne znam. 110 ljudi, malo kume, malo, da ne dolaze možda Švabe. 320. Slabo. Dajte, zapravo ne treba ništa, da vas naučim nešto drugo. Loši su vam bili prijedlozi, zezam se. Sljedeća stvar koju uradite tu analizu, ovu, ispopravljate stvari i uradite ponovo analizu. A pošto ovdje imamo keyword od 3 riječi, idemo sad s analizom za 2 riječi. Šta znači? On sad ne gleda samo auto i gume odvojeno, nego gleda auto gume kao cijelinu i traži takve sintagme. Idemo opet na mobile, sve u redu, idemo vidjeti šta će nam predložiti kada gleda tu word analizu, znači 2 riječi.
Vi dalje pišite pitanja na chat, imat ćemo danas pola sata tačno da to odradimo. Svak svoje gura, tako je Tomislave, ali nekad treba vidjeti šta ima smisla. Ali nemamo vremena, super je za prijelaz bili, dobri, evo i noćno oznojenje imamo. Evo, gotova analiza. Dobro. 2 riječi, znači ovaj dio preskačem, sve sam vam objasnio, idemo na very high proof i kao što vidite dole su sada sve kombinacije riječi i sintagme. Pretjerali smo od koprive, nije strašno, koprive za smo pretjerali, nije strašno. Zaboravili smo list koprive, evo ga, znači još jedan indikator da pored toga da smo zaboravili koristiti list i korijen, da list koprive ide zajedno s riječju kopriva. Onda imamo konstrukciju rečenica koprive se, pa se, to možete ignorisati. Od korijena, ovdje piše, bitna stvar da imamo, znači, i urtica djojka. To je vjerovatno latinski naziv čaja od koprive i tek u analizi, tu word analizi vidimo da je izuzetno bitno iskoristiti latinski naziv unutar teksta makar jedan put, dakle spomenut ga, da bismo poboljšali kvalitet teksta. Sad ono što će vas iznenaditi. Dakle, ako sad vi dodate urtika djojka jedan put i dodate još neke ispravke i puknete ponovnu analizu, vidjet ćete da neke riječi koje su bile u redu, tipa evo čaj od, da će se on spustiti. Zašto će se spustiti? Zato što se povećao broj riječi unutar teksta. Ali se zna desiti, ako dodate još 5 puta list koprive, list koprive, list koprive, list koprive, list koprive, to vam neće puno promijeniti ovaj graf. Nego, znači nije ova crna linija ne skače ako ti samo dodaš, nek zavisi od toga kako si još izmjene uradio. Nemojte pretpostavljati ništa, dakle prirodno pišite, nemojte se prilagođavati nikakvim robotima, samo koristite ovo kao indikator. Indikator ovdje je jasan, list koprive nam nedostaje, od korijena neđe da ubacimo, a ne moramo, i urtika djojka to moramo staviti. Kraj. Koliko, gdje puta, sve to na osnovu psihologije, koliko je korisno našem posjetiocu, da ne pretjeramo, da ga umiljamo i tako dalje. I kad smo to završili, idemo naravno i na zadnju analizu od koje se ne nadamo mnogim stvarima, ali ćemo ipak uraditi 3 word analizu jer je keyword od 3 i idemo vam. Iako nema veze, možete, ako vam je keyword helikopter, možete uraditi 3 word analizu, dakle nema veze s keywordom, ali je interesantnije kad je keyword duži šta će izbaciti, jer češće onda zaboravimo neke stvari koje smo trebali da se sjetimo. Tako i za naše auto gume, da sam uradio 2. i 3. ciklus, dobio bi još ideja. To ću raditi offline kad budem zaista pisao taj tekst, a vi imate sad šta raditi. Dok ovo vrti, ja ću još jednom kopirati link gdje možete dakle dobiti SEO Lies besplatno, 14 dana dostupno full verziju. Nemojte ići bez linka jer ćete onda dobiti 30 dana trial u kojem možete uraditi samo 5 ovih VDF i IDF upita. Završili smo ovaj dio da vidimo šta nam kaže very high proof, bum. Evo ga, on kaže čaj od koprive, taj naš keyword esencijalni, koji je najbitniji od svega na svijetu u ovom momentu, on je iznad maksimuma. To je nedozvoljeno. Dakle, pretjerali smo sa samim keywordom. Čaj od koprive. Pretjerali smo. To smo tek sada saznali. Zašto mi ne smijemo postavljati maksimum? Zato što nismo kvalitetom sadržaja ubijedili Google da smo mi autoritet na tu temu. Kada sve ostalo posloži se i mi dođemo na 3. mjesto, sa 10. na 3. u tom momentu možemo biti hrabri i reći ne, ja sam siguran da ovo treba više tematizirati i napucati članak tako da zakucaš neke od vrijednosti u maksimum. Znači da ti postaviš maksimalnu vrijednost, da budeš iznad sadašnjeg maksimuma.
To tada možeš uraditi i vidjet ćeš da li će Google to dozvoliti ili ne. Ili će te nagraditi prvom pozicijom ili drugom, ili će te reći ne pametuj mali pa te baciti na 5. ili 7. Sami ćete vidjeti koliko autora čita taj tekst. Sada vidite zašto je bitno imati kvalitetnog copywritera. Sad vidite. Znači sve ovo treba uraditi. Nije kaže de ti meni mala napiši tekst za stranicu. Nije to tako. To su sati i sati za jedan tekst kao što su autogume za početnu koji su potrebne. Zato još jednom vam ukazujem, nemojte raditi sve stvari odjednom, imajte programera da radi taj dio, imajte copywritere koji to radi, na chatu imate i programera i copywritera, umrežite se i radite zajedno jer ne možeš, nisi ti studirao jezik, nisi ti novinar, nemaš ti pojma, osim ako si ekstra psiholog ti ćeš to dobro odraditi, ali većina ljudi nisu sposobni da pišu kvalitetne tekstove, zato postoji taj posao, isto što ne znaju svi ljudi kvalitetno napraviti web stranicu, zato postoje agencije i programeri i tako dalje. Idemo nazad da vidimo još ovdje što ima smisleno. Šećer u krvi je odlično. Od koprive za bezveze, čaja od koprive padež, koprive čaj od nebitno, čaj od lista, evo ga, taram. Znači, čaj od koprive može biti čaj od koprive cijele biljke, čaj od koprive od korijena i čaj od lista. To nije spomenuto u članku čaj od lista, zato fali i nedostaje autoritet. Najjači pokazatelj da li ste zaista napisali nešto dobro je kad dođete do 3 word analize i vidite da imate ovo sve osim ovih glupi padeža, da imate sve to nekako u fonu. Se koristi za, ta sintagma ne postoji. Bitna sintagma se koristi za, čaj od koprive se koristi za. Jel tako? To bi bila neka od prvih rečenica koju bi ja napisao, ovi ovdje nisu napisali. Znači, previše teorije. Protiv opadanja kose. Znači, zaboravili su jednu medicinsku dijagnozu koja se kopriva dokazala kao dobar čaj da perete sa njom kosu protiv opadanja kose. To je kolega zaboravio da spomene. Strašno. I idemo dalje. Peska u bubrezima. To je ovo zadnje, evo ga, pjesak u bubrezima, također drugu dijagnozu koju je kolega zaboravio. Sada smo sami sebe uvjerili da kolega koji ima najduži tekst, ima najduži tekst unutar top 10, da taj najduži tekst nije najkvalitetniji tekst i da je s razlogom kolega na 10. mjestu. Sami smo se uvjerili i sad smo razumjeli kako Google, hajmo reći, razmišlja i diše. Niste još razumjeli kako diše, ali razumijete kako razmišlja po pitanju tekstova. S time bi završio ovaj dio časa i bacili se na naša pitanja. Ovaj put idemo pitanja raditi u vidu prezentacije. Dakle, pitanja ćemo ovako postavljati, ja ću sad to malo uvećati. Razlog za to jeste da kad budemo rezali video se za buduće, kako bi nazvao, generacije, jako je bitno da znamo kad je šta došlo na red. I malo ćemo urediti ove slajdove da može se to fino pročitati. Dakle, ovaj put sad neće biti sve savršeno, ali imamo dakle naše slajdove. Prvo pitanje glasi za danas. Opet da naglasim samo, pitanja koje ne stignemo uradit ćemo onda 12. čas, nijedno pitanje neće biti preskočeno. Ako vam neko slučajno preskočio pitanje, napomenite Damira, on će ga ponovo staviti na listu i mi ćemo njega odraditi. Prednost danas imaju samo pitanja koje su vezane za časove koje smo obrađivali. Opća SEO pitanje ćemo na kraju odgovoriti ako imamo vremena, a ako ne idu na 12. čas. Tehnička pitanja neću uopšte odgovarati. Idemo sljedeći, znači kako u Google Analytics povezuješ buyer persona koje smo odredili na osnovu istraživanja tržišta ili komplikovano pitanje, ali mogu se, znači prvo napraviš average basket size, na primjer da znaš kolika je prosječna kupovina nekoga i vidiš odakle je došao. Znači vidit ćeš da se razlikuje prosječna korpa, da li je došao s Facebooka, Googlea ili Instagrama ili nečega 10. Onda kad vidimo s Googlea, vidimo s koji ključni riječi je došao i možemo povezati ključnu riječ sa prosječnom veličinom korpe.
Kad povežemo riječ sa prosječnom korpom, možemo vidjeti koje su ključne riječi dovele puno više prometa i vidjeti u kojem psihološkom stanju su kucane te ključne riječi. Možemo zaključiti na osnovu čega se to desilo. Možemo i sljedeći uraditi. Nakon svake narudžbe nazovemo klijenta i kažemo ga gdje si ti sad, kako se nalaziš, čim se ti baviš, gdje mi reci neke informacije, radi istraživanje tržišta i bilježiš to. Znači, korištenjem najjačeg SEO toola na svijetu, mozga, povezivanjem jedno s drugim, razrješavanje puzle od ozgo prema dole. Znači imamo jednu vrijednost koja je za nas najbitnija, profit, vidimo koje kupnje donose nama najviše profita, da bi došli do persona koji do nama donose taj profit. I onda ćemo ih povezivati. Onda ćemo vidjeti ko nam donosi najmanje profita, kako je došao, koje su ključne riječi, kakav je taj čovjek. I ono sve između. I napravio se persone. Pitanje broj 2. Kada smo pričali o personama, da li je bolje za strategiju da koristimo primjere ljudi koje poznajemo ukoliko poznajemo takve ljude? Ne. Znači dati fake imena, ne da te asocira na tog čovjeka, jer ti imaš o tom čovjeku pored mišljenja vezano za tvoj proizvod, imaš i neku subjektivnu sliku kakav je on. Da li je drzak, da li je ljubazan i neke druge stvari koji će utjecati na tebe da odlučiš o tome, a ne bi trebalo da se petljaju. Fiktivne persone, slike ljudi koje ne poznaješ, imena ljudi koje ne poznaješ. Da li ime brenda ostavljati u alt atribut? Tipa opis slike ime brenda. Ako želiš da rangiraš za ime brenda i tu sliku, ako je logo tvoje firme, logo Kemo Impexa, Kemo Impex logo u alt tag, sasvim ok, da olakšaš ljudima kad budu tražili Kemo Impex logo da tebe nađu. Ukoliko upišem images/4392 bla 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 umjesto bla bla bla, a 439 šifra artikla koji imam u sistemu, da li će to biti loše za SEO i da li treba između riječi u nazivu slike koje stavljam na staj da stavljam unred underline valjda, ili mogu razmak. Fajlovi ne mogu kume, razmak invalidan je fajl ako ima razmak. Znači bla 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 .jpeg može biti bla minus bla minus bla, može bla bla bla, može bla povlaka bla bla povlaka bla .jpeg, razmak ne može nikako, to ti je invalidan fajl. Da li ćeš staviti kategoriju u ime fajla, nema nikakve koristi. Od toga za SEO, zbog toga je bolje bez kategorije. Ako ćeš stavljati kategoriju, okači je na kraj, kao isto ID u URL-u kačiš na kraj, a nipošto na početak. Idemo dalje. Koja je standardna veličina fonta za tekst na sajtu? Ne postoji standardna veličina teksta na sajtu, zavisi koja ti je ciljna grupa i šta želiš postići. Dakle, 40 plus ljudi morate, i ako vam ciljna skupina to, morate obratiti pažnju da imate što veći font, a sve provjeravamo mobile. Koja bi bila ok opcija da se radi VDF, IDF unutar VP? Ne preporučujem niti jedan jedini tool u WordPressu za SEO, pogotovo u polju VDF, IDF. Znam da će jednog dana doći pitanje kako ću namjestiti Yoast i tamo vamo, da vas unaprijed upozorim, nemojte me pitati to. Znači, nema potrebe ni za kakvim pluginom za SEO unutar WordPressa ako znate šta radite. Osim ima onaj tool za podešavanje title i meta descriptiona da vam se to ne omakne. To da, bilo kakvi toolovi, VDF, IDF toolovi unutar WordPressa, Bože dragi, sačuvaj me toga, nemojte to koristiti. Ima i Searchmetrics svoj VDF, IDF tool, skup je, dobar je, nije loš, i dalje je bolji SEOlize. Ima samo jedan bolji od SEOlize, taj nije javno dostupan, to je tool koji nudi Karl Kratz i do njega ne možete tek tako doći. Da sad ne gubim vrijeme zašto, uglavnom SEOlize je drugi najprecizniji tool koji možete kupiti, jedini koji radi na našem jeziku poprilično dobro, a uz naš community mi ćemo potruditi da napravimo stop word listu pa će nam biti to još bolje. Pitanje, koliko košta optimizacija sajta za industriju? Domaće tržište, veća firma, hvala. Ovo je opće pitanje. Kako Damire da označim opće pitanje? Ti ga odmah maknuo.
Znači, koliko košta optimizacija sajta za industriju? Koja, molim te, MMI shop, samo preciziraj optimizacija kompletnog web sajta ili nekog teksta, a trebalo bi znati URL da ti otprilike mogu reći šta to košta. Ali to nije one time fee, znači one time fee je da znate, znači ako radite kao SEO junior, traži vam neko SEO on-page plan, to je prvo što radite, da uriktate temelje, to je jednokratna, dakle, cijena. Platiš x eura za on-page plan u kojem piše kako ćeš ti popraviti svoj sajt. Vi onda provjerite kad programeri završe da je dobro urađeno i vi ste to završili. Nakon toga se potpisuje mjesečni ugovor održavanja SEO-a u smislu, jer ovisnosti o veličini sajta nekad nema smisla, u većini slučajeva ima smisla, onda brinemo se o svim detaljima. Ali to zavisi od veličine sajta, koliko to košta i na kojem je nivou taj što to radi. Tako da optimizacija sajta je grubo pitanje, postavi neko preciznije pitanje, najbolje ostavi koji je URL za koji ti treba optimizacija, pa ti mogu samo reći koliko bi koštala on-page optimizacija u određenim zemljama na osnovu kojeg znanja i tako dalje. Ali čitava optimizacija to ne mogu reći jer to zavisi koliko je vremena potrebno da se to dovede u red. A nikad se ne dovodi u red. Znači kad zaposliš SEO stručnjaka, zakucaš sve na prvu stranicu sa njim, ne raskidaš ugovor sa njim jer se on trudi da ti ostaneš tu i to vrijedi ti para, ali o tome ćemo doći na pred kraj kursa. 8. pitanje, da li SEOlize radi isto što i taj alat za optimizaciju keyworda u Search Matrixu? Otkud sad pitanje ovdje na vrhu? Aha, pošto je subscriber, Damir ga gurno gore. Ok, iako nismo to dogovorili, ne moraš to Damir raditi. Trenutno subscriberi nemaju još tu privilegiju da idu u pitanje njihova prva, ali nebitno. A možda sam ja tebi jučer rekao da imaju pa si ti uradio, nebitno. Da li SEOlize radi isto? Niko ne radi isto. Zato sam formulu pokazao. Dakle, ovaj dio formule, ovo ima kratka formula, super kratka. Super kratka formula je V jednako VDF puta IDF. Duža formula je malo liči na ovu formulu ovdje gdje se ubace logaritamske oznake. Ovo je srednja formula, sad ima razrađen nazivnik i kako se ovaj zove dole ispod, imaju razrađeni i onda imaju određeni, znači ovi pojmovi kao term frequency ovdje TF, ne stoji samo varijabla TF, nego formula za tu varijablu. Dakle, prava formula je dugla 3 reda na onoj tabli za fakultete, tolika je prava formula, ali na tržištu se koristi većinom ova ovdje formula. I SEOlize, Write i Search Matrix koriste svi ovu formulu, samo sa različitim, dakle, preciznostima. Neko koristi samo 1000 sajtova, neko term frequency stvarno izračuna, neko ove unije ide do kraja, tako da ne opterećavam. Niko nije isti, dakle odgovor je niko nije isti, gdje su moja pitanja sada nestala. Evo i na početku. Dakle, niko nije isti, pošto to koristim na poslu da popunim ključne riječi koje fali. Ako koristiš, dakle, balkanske jezike, Search Matrix ti neće pomoći. Ako koristiš njemački, engleski, tako francuski, italijanski i imaš pristup Search Matrixu, koristi Search Matrix, prije ćeš završiti. Kad se potrudimo i napišemo članak od 2 do 5 tisuća riječi, kako se zaštiti da Google učita prvo kod nas i da ga neko ne ukrade? Odlično pitanje. U Google Search konzoli možeš uraditi ono kao check URL. To ćemo raditi kad dođemo do Search konzole. Znači možeš, objaviš URL, odeš odmah u Google Search konzolu, kažeš check this URL, on čekira i onda ti izbaci dugme index this URL, pricneš i ti su u indeksu. Pazi da nemaš RSS feed, jer oni koji kradu tekstove, kradu to preko RSS feeda. Dakle, RSS feed, ne znam da li to još iko koristi, RSS readere. Ja savjetim svima da RSS feed izbacite jer on obavijesti konkurenciju da ste izbacili neki članak, oni ga ukradu, objave, urade ovaj ping na Google prije vas i džaba ste se trudili. Ali odlično pitanje. Jesam odgovorio? Da, jesam.
Možeš li mi molim te reći šta po tvojom mišljenju bile 2-3 keyworda za pojam honey u med? U pitanju jedan novozelandski website koji se bavi pčelarstvom, koji bi pokušao da radimo nule. A što ću ti ja govoriti, imaš Semraš, vidi šta ti kaže. Uostalom imaš tu i Memiševića pčelara koji je radio jako duboko istraživanje o medu za američko tržište, pa ti možda može pomoći, ali ne znam šta ja ovdje sad da uradim osim isto koji ti. Uzmem honey i bacim ga u Semrush, upalim mozak i odlučim šta ću. Nema potrebe da ubacim. Gubi to vrijeme za to. Možemo nekad uraditi, ako ti je baš bitno da ja pogledam, napiši još jednom pa ću pogledati. Možeš nekako pokazati kako uglaviti onoliki tekst u gumama na početnu, ali da ima neki dizajn. Pa dizajnirat ću ja stranicu pa ćeš vidjeti kako sam uglavio. Imaš li neki sajt da podijeliš link da pogledamo? Bilo koji nije iz gume frižider, to nema veze. Ti želiš da kopiraš nekoga, ne treba nikoga kopirati, treba unikatno svoje napraviti. Da li možeš svog susta da prokomentarišeš šta smatraš best practice za definisanje data driven customer persona digitalno? Mogu, brate, kad popijemo kafu, ispričat ću ti o 99% ljudi koji ovdje tu danas nema koristi od tog, kad bi ja to sad navio se i pričao pola sata. A ti preciziraš. Tačnije me uz pomoć tradicionalnih kvantitativnih kvalitetnih tehnika istraživanja tržišta, koji su intervju ankete fokus grupe, već uz pomoć digitalnih alata, na primjer brand watch, marketing automation, alat, analytics, personalization, da. Sumnjam da se može odraditi potpuno data-driven customer persona, to ću ti reći, bez da se koristi psihologija. A psihologija i algoritmi nisu najbolji prijatelji. Stoga bih ti savjetovao da uradiš data-driven customer persona research, a da persone ipak kreiraš sam. Koji su izvori? Sve zavisi od biznis modela, kao što sam naveo, rastavljaš od glave prema dole sve, kreneš odnekle i nema definicije kako doći do kraja, sve zavisi od projekta do projekta. Ali možeš, na kafi možemo o tome popričati. 2x11 pitanje, dobro. Pitanje, SEO Live vodi opet na link 30, ne vodi on na link, nego samo piše to 30, ali ne misli se na 30. Znači, ako si klikao na Bitly link, registruj trial verziju na tom landing page na koji si došao i dobit ćeš 14 dana full. Ako ne radi to, ja ću se javiti tamo ljudima. Pitanje, da preporučuješ neke tutoriale, sajtove za copywriting? Znaš šta, preporučujem da pitaš Mladena Stojanovića da ti dadne 5 knjiga ili 5 blogova. Mladen Stojanović, imaš na Facebooku i na Instagramu i svemu, pitaj njega kome šta bi trebao čitati za tutoriale za copywriting. Za mene je bitno koji copywriting. Neku noć sam imao tu diskusiju. Dakle, nije isto pisati copywriting za proizvod, tehnički opis, nije isto za kategoriju gdje nudiš pregled tržišta i nije isto pisati sales tekst. Znači, jedan sales tekst za autogume, kad bi ja sad imao na tom bazirao neki veliki biznis, taj tekst samo što ide na početnu može vrijediti 600 eura. A tekst za kategoriju može biti tipa 100 eura, a tekst za proizvod 300 eura, neovisno o broju riječi. A može biti da pišeš samo informativne članke, neke, šta ja znam, o žutim, crnim i crvenim listicama i to je toliko dosadno da ljudi to pišu po cijeni, po riječi. Sad zavisi šta ti želiš postati. Hoćeš da pišeš po riječi, želiš da pišeš tekstove za proizvode, za kategorije, da li želiš da pišeš e-bookove ili ipak sales landing page. Sales landing page su najskuplja kategorija od tog svega, pa i druge su knjige. Ako učiš pisati sales tekstove, nije isto da učiš pisati naučne tekstove, informativne tekstove. Nije isto pisati tehnički opis za proizvoda i bajke, romane i tako dalje. Tako da, zavisno od čega, šta, gdje hoćeš, ganjaj. Kad se odlučiš, možeš pitati za tu odluku. Idemo dalje. Imamo još. Rekao si da WordPress u većinu slučajeva sporije učitava od HTML-a. Nisam rekao u većinu slučajeva, nego uvijek.
Znači, isti sadržaj u WordPressu, isti sadržaj, iste slike, isto sve u WordPressu i u HTML-u. U HTML-u će se brže učitati 1000, milion, trilijardu %. Da li možeš da kažeš koja su optimalna vremena učitavanja za WordPress? Isto je, znači opet nemojte tehnička pitanja, ljudi. Sve osnove su iste za sve. 1 sekunda očitavanja na mobile, bold defaulta i sve ono što smo jučer nabrojali još i prekjuče, važi neovisno koju tehniku koristite. Tehnika vas može usporiti ili ubrzati, ista su pravila. First byte time ne zavisi od CMS-a, pričali smo, neću se ponavljati, Stević, Ilija, ponavi, molim te kolege, gradivo jučer prekjuče, to smo u detalje razradili, pa tamo ćeš pronaći, ali eto ukratko sam ti odgovorio. Dakle, da, u većini slučaja, ne u većini, u svim slučajima HTML je brži od WordPressa, optimalno vrijeme je svugdje isto, 1 sekunda above default na mobilu, first byte time ti nema veze sa stranicom, ima veze sa hostingom i speed index treba biti ispod 5000, load time ispod 3 sekunde, first contentful paint ispod 1 sekunde i sve važi za mobilnu verziju, na desktopu će biti mnogo brže, zato te ne interesuje. Kolika istorija stranice ima na utjecaj na rangiranje? Da li možemo odmah ili bar brzo da sa novom stranicom da se pojavimo na prvoj stranici ako je bolje urađena nego kod konkurencije? Zavisi. Zavisi je li konkurencija ima milijardu linkova ili 15. Zavisi je li tvoj sadržaj zaista toliko bolji od njihovog i u kombinaciji dva faktora možeš odlučiti. A historija stranice može olakšati, a može otežati situaciju. Pitanje zaista za advokatskog odgovora zavisi. Da li bi početna stranica web shopa koji prodaje iteme za kauboje, a trenutno ima samo prikazane kolekcije produkte bez opisa istih, treba ubaciti 1-2000 riječi uopštenih? Nisi pazio na času, Nemanja. Da napijem se vode. Znači, da ti ublažim odgovor, pošto sam morao popiti vode. Imati tekst u kategoriji je bolje nego ga ne imati. Da li treba biti 2000 riječi? Ne znam, zavisi od kategorije, ali ne možeš reći svaku kategoriju 2000 riječi. Svaku kategoriju onoliko riječi koliko je potrebno da budu korisniku od pomoći. Toliko riječi treba. Nekada je to 5, a nekada 15.000. Apsolutno nema pravila. Zavisi od potrebe korisnika, od psihostanja u kojem se nalazi u datom trenutku. Googlajući tu ključnu riječ koja tebi odaja šta se sa njim dešava. Razumio? Razumio. Odlično. Uradila sam keyword provjeru na Seolize. Dole u grafikonu mi izbacuje neke njemačke riječi. Iako sam izabrala Ireland kao lokal i engleski jezik. Da li još negdje trebam da isključim njemački? Ne trebaš. To je najbolje javiti supportu, nemam sajt je Webly jer za faks projekat. Dobro, nema veze što je Webly. Samo se javi supportu i reci zašto dobijam ovdje njemačke riječi. Vrlo vjerovatno, da ti objasnim šta se dešava, iako možda nećemo razumjeti, bot s kojim ide u Irsku, koji šalje u Irsku i sa njemačkom IP adresom, pa dobije pogrešne. I ako on vidi da ima korisnika kojima je bitna Irska, on će kupiti irski IP pa ćeš dobiti irske rezultate. Znači piši supportu i on će to popraviti. Napravi screenshot i reci vidiš ovo, to su njemačke riječi, ne trebaju meni. Ali budi sigurno da su njemačke riječi. Može biti da su engleske riječi koje se koriste u Njemačkoj ili njemačke riječi koje se koriste u engleskom. Ako si sigurna, screenshotaj, zaokruži pojmove koje ne valjaju, vidjet će settings, recimo šta je ovo, zašto dobiva njemački, može li se ovo popraviti. Tehničko pitanje platforme, one neću odgovarati, ako se ne stavi neka zaštita za ovaj template. Možemo vidjeti kolika je konverzija sad drugo. Odradit ću ovo pitanje jer jedino ima smisla. Možemo li vidjeti kolika je stopa konverzije sajtova, drugih sajtova koji prodaju edukativne kurseve? Ne možemo. Koja je konverzija edukacijskih kurseva unaprijed? Zavisi koji kursevi. Edukacijni kursevi, kako zakucati, kako staviti store, nije isto kao edukacijni kurs Viša matematika 3.
Planiraš napraviti pauzu od 2 dana da se stigne sve ovo pregledati, ne kanim. Stavljam nam tačno onoliko koliko šta vas čeka kad dođete na poziciju junior SEO-a. Konstantno učenje. Stanete li 3 mjeseca, da stvarno stanete, vi niste nikakav SEO stručnjak. Znači, ako ne možete živjeti sa stalnim filovanjem, s novim znanjem, obrađivanjem, implementacije, tako da nemate psihičku spremnost da podnesete stres koji ta pozicija nosi sa sobom. Svi vide tu neku platu na Balkanu 700 do 1300 eura, u Njemačkoj 1800 do 2500 eura za junior SEO, vide svi to i svi to žele, ali nisu jasni šta ide s tim. S tim ide ogromno znanje koje je početno za juniora, potrebno da bi u dobroj firmi dobio mjesto, a u dobroj firmi dobiješ dobru platu, zato moraš dosta stvari znat i moraš tim psihičkim pritiskom znat kako izaći na kraj, konstantno učiti to, zato ne popuštam. Mogu samo prekinuti unutar nekog momenta kad vidim da ja nisam stigao svoju zadaću raditi, nema smisla da nastavim kurs pa ćemo pauzirati koji dan, ali ne mislim odustajati. U momentu pitaću ja vama jel to ide, jel stižete ili ne stižete putem anketa, ali trenutno nemam osjećaj da ne možete stići. Imam samo osjećaj da niste dobro organizovani. To je moguće i stižite. Jer jedno ne dođeš na 1 čas, imaš onda posao 4 sata sutra. Ne dođeš na 2 časa, sam se sebi otežao život. Jel? Ali ako ja se sjećam i svoje ambicije kad sam počeo to da učim, meni apsolutno nije bitno jer ja sjedim 8 ili 16 sati za tim, mene to interesuje, ja to želim i to vam mora biti. Sad nećete šta pametnije raditi, osim ako imate posao, odradite, bavite se ovim, u nadi da ćete imati bolje znanje, bolji posao ili da ćete vrijediti više na tržištu. Ali dobro pitanje. Kad se već pomenuo RSS feed, jedno pitanje, taman ćemo još to odraditi, nemamo više, jel, taman 20 pitanja. Da li i kako raditi SEO za news aggregation sajtove? Prvi čas sam rekao da neću ulaziti u nišni SEO, neću raditi SEO za recepte, SEO za vijesti, to je kurs poseban, možda nekad bude kasnije plaćeni kurs za sve portale i vijest sajtove kako raditi SEO za vijesti, pa ćemo se tamo družiti pod sasvim drugim uslovima i cijenama. To ovdje ne mogu stići obrađivati. Ono što je bitno je da su osnove iste, a za ostale stvari ne bih da trubim drugima, a aggregation sajtovi su jako teško, ako baš govorimo o agregacijskim sajtovima, jako i teško iz SEO perspektive progurat bez da koristiš Black Hat. Da li pitaš da li je moguće ovo što učimo primijeniti? Jeste, ali nemoj biti tipična agregacija pa kopirati title i čitav tekst i sve to neće biti koristi. Dakle, već si naučio da tvoj content koji kopiraš kao news aggregation site ne pomaže. Osim ako ti nisu bitni članci, bitno ti je samo taj pojam za agregacije, tipa pregled vijesti, ako ti je to ključna riječ, onda ok, onda napucaš za pregled vijesti. Došli smo do samog kraja, naravno čeka nas anketica, a prije anketice da podsjetimo, imate gore follow dugme na Twitchu i na subscribe dugme na YouTubeu. Ako kliknete to dugme dobivat ćete obavijesti kada sam live, kada je snimak tu i naravno možete na Twitchu postavljati pitanje. Imate i dugme subscribe na Twitchu, imate 3 opcije, level 1, level 2, level 3 pretplate. Ukoliko želite pod pomoći večernju školu, uradite subskripciju da vidim koliko vam je stalo, a s vremenom će vjerovatno oni koji imaju subscription dobiti neke privilegije. Danas je Damir malo primijenio i neka od pitanja stavio na prvo mjesto za one koje su uzeli neke od subskripcija, ne znam kojom logikom, nismo se ništa dogovorili unaprijed, ali ima to smisla. A oni koji na YouTube mogu na PayPal, dole ima link ispod videa, donirati svoj doprinos. Da vidimo dakle sada kako stojimo sa anketicom. Da ja samo pripremim anketicu. Danas je anketa veoma jednostavna. Naime, pitaću vas gdje živite, jel? Pa ćete imati opcije. Mene interesuje da znam isto to. Evo ga, započinjemo dakle sa anketicom.
da je samo prikažem. Evo anketice. Dakle, gdje živiš? Ukucaj jedincu za BiH, dvicu za Hrvatsku, tricu za Srbiju i 4 za dijaspora. Jako interesantno. Ja sam se uvijek pitao i za konverziju, interes po državama, kako je to uvijek jednako raspoređeno. Za bilo šta što se radi, odnos je jako sličan ovome što vi sad ste izglasali. Po želji za znanjem. Iz digitalnog marketinga, evo sad imamo specifično za SEO i naše učenike i učenice, koji su svi fini, rade zadaću, da. Dobro, vidimo znači da je većina iz BiH i Srbije, da imamo 10-11% iz Hrvatske i jako mali dio iz dijaspore. Pozdrav za dijasporu, za komšiluk, a naravno pozdrav svima u Bosni, Srbiji i Hrvatskoj. Lijepo je sad znati to da kako stvari stoje. Vidite da možemo se svi lijepo družiti, to je odlično. Upravo ćemo sada dakle završiti sa časom na YouTube-u, a na Twitchu možete ostati, poslušati najnoviji mix Nezirov i malo sa nama počaskati. Do 1,5 sata ćemo se družiti i idemo svak svojim obavezama. Samo da ugasimo